Elhamdülillah. Ve salatu ve selam ala Resulillah. Муслъымэн лъапӏэхэр, Алыхьым Къурӏанымкӏэ къыщеӏо, зы чъыг тхьапэ къыпызырэп Алахьэм ишӏэн хэмылъэу. Зы чъыг тхьапэ къыпызыгъэмэ, ар Алахьэм ешӏэ. Мыщ фэдиз чъыгэу дунаим тетхэр. Етӏанэ ахэмэ тхьапэ тафэдиз апытыр. Ар плъытэнэу мыслъынэу акъылым ар къыубытырэп. Зы чъыгмэ ащыщэу зы тхьапэ закъо къыпызырэм Алахьэм ишӏэн хэлъ. Джыр сэ а чъыгырэ а тхьапэрэ арэп сыкъыздэгущыӏэнэу сызфаер, мы нэмыкӏы пае шапхъэ къэсэхьы. Сыдым пае? Муслъымэн лъапӏэхэр зэкӏэмэ ялъэгъу чӏыгур мэсысы, псы инхэр къеух, унэрэ сыдрэ ехьых, нэмыкӏхэр мэхъух, дунаим бэ, бэ джа фэдэ мысхэр цӏыфым иӏэкӏэлъэп ахэр. Чӏыгу сысыныр цӏыфым иӏэкӏэлъэп ар, ар джаурми ашӏэ. Псы къиунрэ, жьыбгъэрэ, сыдырэ шъулъэгъухэрэр мысхэр зэкӏэмэ ялъэгъу непэрэ зэманым. Джыр мы быслъымэнхэмэ ягушыпсэрэрэ яӏорэ къаӏожьырэр ар шъхьафы, ау сэ гущыӏэ зыфэзгъазэрэ быслъымэнхэр ары. Зыгорэмэ яӏо, ар ащтэу ежь дунаим и къэгъэшӏыкӏэ табиа еӏо арабзэкӏэ, ежь дунаим зэрэщыт тхьэ ӏоф зи къыхамыгъахьэу, ащтэу а тӏэкӏур сысынэу щыт, а псыр ащтэу къиунэу щыт, адрэ мыщтэу, адрэ мыщтэу. Уаем тралъхьэ, модрэм тралъхьэ, чӏыгум тралъхьэ, одыр мыдыр. Ау зи, зи тхьэ ӏоф къыхыхьэрэп. Муслъымэн лъапӏэхэр, пэублэм къысфэсӏуагъэр чъыг тхьапэ къыпызырэп Алахьэм имышӏэу. Адэ сыдэущтэу Алахьэм имышӏэу, Алахьэм имыгъэсысэу Алахь чӏыгур мэсыса? Псы, псы хышъукэхэрэ сыдырэ къиурэрэ сыдырэ фэдиз ощхырэ сыд унэхэр ехьых, сыдых. Алахьэм имышӏэу ар мэхъуа? Чъыг тхьапэ къыпызырэп Алахьэм имыӏуагъэ, Алахьэм ишӏэн хэмылъ. Адэ мыдрэхэр ащтэу хъущтха? Муслъымэн лъапӏэхэр, Алахьэм ишӏэн хэмылъэу, Алахьэр фэмыеу зи хъущтэп, амырми Алахьэра зэкӏэ зыгъэхъурэ ахэр. Джыр, ай мэхьан къикӏырэп, быслъымэнри ары, мыбыслъымэнри ары. Сэбэбхэр, сэбэбхэмэ яхэмылэжьэнэу. Сэбэбхэр сыд? Алахьэм ыӏорэп тэджи дэпкъым шъхьакӏэ еу. Алахьэм акъыл къуитыгъ. Джа фэдэ къабзэу зыгорэ бырсыр бгъэжъгом щыӏа, сыда, одыра, мыдыра? О уиӏэ къикӏытымкӏэ, уиӏэ къикӏытымкӏэ ухэлэжьэт, узфэсакъыт. Адрэр Алахьэм лъыхэунэщт. Джыр Пегъымбарым саллаллаху алейхи ва саллям хьадисхэр бэ къыӏуагъэ щытых. Ахир зэман кӏо дунаим икӏодыжьыгъэ къэсыхъукӏэ зэпӏотым фэдэу. Тапэ илъэс минрэ шъиплӏырэм Пегъымбарым ар къыӏуагъ. Минрэ шъиплӏырэм ехъугъ. Джы мы зэманым тызхэтыр ары, къэкӏотри ары. Чӏыгу сысынхэр бэ хъущтых ыӏуагъ. Ощхырэ, сыдырэ, афэдэрэ, сыдырэ, кӏо, бэ, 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 бэ. Ахэр щыӏагъэх ренэу. Ахьай нахьыбэ, нахьыбэ хъугъэмкӏэ зэрэхъущтыр. Ар зы быслъымэным шӏошъхъуныгъэ иӏэн фай, иман иӏэн фай. Сыдэущтэу джа чъыг тхьапэр къыпызырэп, Алахьэм ишӏэн хэмылъэу Алахьэр фэмыеу, джа фэдэ къабзэу мыдрэхэри Алахьэм имыӏуагъэ, Алахьэм иӏизын хэмылъэу Алахьэр фэмыеу зи хъунэу щытэп. Ар зы Алахьэм ущыгугъут, Алахьэм илъэныкъокӏэ зэрэкъэкӏырэр пшӏошъ хъун фай. Етӏанэ о ай уиӏэ къикӏытымкӏэ ухэлэжьэт. Пегъымбарым дэжь саллаллаху алейхи вассалам. Пегъэмбарым изэманы зыгорэ къакӏуи пегъэмбарым имэщыты дэи. Я пегъэмбар ыӏуагъ, Мы ахъщэ ащыгъум ягъэфедэтыгъэх. Ыӏуагъ, мы ахъщэр еспхыта ыӏуагъ, хьауми Алахьэм лъэхэсныта ыӏуагъ. Ыӏуагъ, зэ епхи, зэ епхи, тӏанэ Алахьэм лъыхан. О уиӏэ къикӏытыр ары пшӏэтыр, тӏанэ адрэ Алахьэм лъыхэунэт, ау зэкӏэмэ япэ итыр быслъымэным иеплъыкӏ ишӏошъхъуныгъэ ары. Ары зы гумэкӏэу щыт быслъымэнмэ ащыщэу зи тхьэ ӏоф къыхамыгъахьэу ар мэщтэ мэхъу, ми къыхэкӏы, ми къыхэкӏы, ми къыхэкӏы яӏо хъукӏэ ары гумэкӏэу щыт. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.